Сэргэх среда күн өрүү бу чааска эйгэ доруобуйаҕын аллах таһарыта үлэтин саҕалыыр үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Доруобуйа харыстабылын министерствота биллэрбитинэн, бу нэдиэлэ гепатит С тарҕаныытын утары охсуһар нэдиэлэ. Ыарыы туһунан билиини хаҥатар, сэрэтэр, урутаан диагностика уонна аныгы эмтиир ньымалар туһунан сырдатар нэдиэлэҕэ инфекционист быраас сүбэлиэҕэ. Профессионалитет национальный проект чэрчитинэн орто анал үөрэхтээх медицина үлэһиттэрин бэлэмниир Саха сиригэр кластер арыллан эрэр. Медицинаҕа орто анал үөрэх киэҥ араҥаҕа кыаллымтыа буоларын, миэстэтигэр кадрдары бэлэмнээһин, хас биирдии бүтэрбит оҕоҕо үлэ миэстэтэ мэктиэлээх буоларын ситиһии. Кластер программатын көмүскэһэн ситиһилээхтик ааста. Биһиэхэ бүгүн Новгородскай аатынан медицина коллеһын дириэктэрэ оҕолорго төрөппүттэргэ анаан сиһилии сэһэргиэҕэ. Бүөр ыарыыта улаханнык биллэрбэккэ сылдьан эмискэ кэбирэтэр ыарыы диэн суруйаллар. Киһи бүөрүн туругун хайдах билэ, кэтэнэ сылдьара ордугуй, ханнык анализтары туттарыахха сөбүй, биһиэхэ нефролог быраас сүбэтэ эмиэ баар буолуоҕа. Оҕо доруобуйатыгар реабилитация суолтата олус улахан, ордук ханнык диагнозтарга тугунан дакаастаммыт туһалааҕый, медицина реабилитациятын уонна спортивнай медицина өрөспүүбүлүкэтээҕи киинигэр хайдах сурутан оҕо доруобуйатыгар туһаны ылыахха сөбүй? Ньурба улууһун киин балыыһата ааспыт ыйтан сырдатар чэбдигирдэр бырайыагы саҕалаата. Олохтоохтор чэгиэн олоххо өссө биир сонун сэргэ хамсааһын саҕаланна диэн бэлиэтииллэр. Ньурба улууһун киин балыыһатын кылаабынай бырааһа устуудьуйаны кытары быһа холбонуоҕа. Араас дьаллыктар үөскүүр төрүөттэрэ. Дьаллыктарга ылларыы тугу кытары ситимнээҕий? Олортон босхолонор ханнык ньымалар баалларый? Биһиэхэ медицина психологын сонун уонна дириҥ кэрэхсэнэр өттүттэн сүбэлэрэ баар буолуоҕа. Дьаллыктартан босхолонорго онон болҕойон истээриҥ. Студиям нүөмэрин санатабын 8 914 279 22 62 долгутар ыйыталыгытын суруйан кэлээриҥ. Бары билэрбит курдук ааспыт сылтан уһун көхтөөх олох национальный проект чэрчитинэн гепатит С утары охсуһар саҥа федеральнай программа үлэлээбитэ. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ Мария Николаевна Сорокина, СПИДу уонна инфекционнай ыарыылары утары охсуһар өрөспүүбүлүкэтээҕи киин инфекционист бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мария Николаевна, Ити нацбырайыак чэрчитинэн гепатит С скрининга диэххэ термин быһыытынан диспансеризация иһигэр киирбитэ да. Онтон саҕалаан дьабаһал сэһэргээр биһиэхэ. Сахабыт сирин доруобуйатын харыстабыл министиэристибэтин бу биир саамай сүрүн үлэтин салаата буолар. Бу федеральный бырайыак уһун уонна көхтөөх олох диэн национальный бырайыак чэрчитинэн бу гепатит С ыарыыны кытта утары охсуһуу буолар. Бу гепатит С ыарыы саамай сүрүн сыала-соруга диэн бу гепатит С ыарыыттан өлүүнү уонна бу ыарыы тарҕатыытын кыччатыы буолар. Оттон гепатит С ыарыыны бары билэбит, бу быар ыарыыта буолар, кини инфекционнай, сыстыганнаах ыарыыларга киирсэр. Уонна кини өр кэмнээх хроническай болдьохтоох буолар. Бу гепатит С үксүн кини бэриллэр тугаттан бу төһө да инфекционнай ыарыы буолбутун аанньа кини бу салгынынан дуу куустуһуу илии тутуһуу нөҥүө кини бэриллибэт кини бэриллэр төрүөтэ диэн бу хаан нөҥүө буолар үксүн ол аата нестерильные медицинские инструменты диэн дии бу оннук бэриллиэн сөп бу араас билим биһи куораппытыгар уопсайынан бу салон красотылар да тыҥыраах педикюр маникюр татуировка салоннара диэн элбэхтэр дии онно бу арай сутуллубут хааннаах бу инструмент арай үчүгэй стерилизация ааспатах буоллаҕына бу бэриллиэн сөп. Онно бу маннык аһаҕас баас иин бар буллаҕына холора сааһынаҕа дубанникка дуйан дьоннор сыстыахтарын сөптү. Онто тинне барыта киһи бэйэтин бу тус бэйэтин личный гигиената буолуохтаах. Онно бир куттал баар буолла. Куттал баар буолуон сөп. Уонна бу эр киһи уонна дьахтар харыстаныта суох сылдьыытыттан эмиэ тахсан сөп. Сөп. Онтон Өскөтүн бу ыарыыга сыстыбыккын холоро билбэккэ өр баай сылдьар буоллаххына, туохха тиэрдиэн сөбүй? Тугунан кутталлаай? Бу ыарыыны уруккуттан урут туох диэн ааттыыллар этэ молчаливый ласковый убийца. Тоҕо инник ааттыыллар тоҕо этэргин бу буллаҕына быарбыт нервнэй окончаниялара оһуохтар. Ол иһин бу вирус киирэн баран киһиэхэ өр кэмҥэ биллэрбэт. Бу кини киирэн баран хаамытыгар бу гепатоцит диэн быар клеткаларын сиир. Оннук ыдьаарын биһи өр кэмҥэ билимиэхпитин сөп, уопсай сибикилэринэн буолуохтарын сөп бу. Киһи түргэнник сылайыан сөп, Утуйа сылдьар буолуон сөп, мунутуттан бу хаан иин кэлиэн сөп сотору-сотору. Уонна бу быарга бу гепатит С уопсайынан быары эрэ буолбакка, атын органнары эмиэ таарыйан сөп. Биһи бу терминнаахпыт внепеченочные проявления диэннэр бааллар. Бу аата кини бу атын ыарыы мааскаларынан эмиэ көрдөрөнү бэйэтин. Ол курдук сүһүөҕүнэн бу тириибитигэр араас баастар тахсыахтарын сөп. Сахарный диабет второго типа да курдук эмиэ бэйэтин көрдөрүөн сөп кини. Уонна бу эрдэ билбэтэхпитинэ бу кини биһитини цирроз печени диэҥҥэ тириэрдэрэ уонна рак печени диэн. Цирроз печени диэн оттон биһиэхэ бу гепатоциттарбыт өллөхтөрүнэ быарбыт функциятын толору толорбот буолар. Ол кэнниттэн бу быар хатар диэххэ сөп. Олус кутталлаах ыарыы дьи. Онтон биллэн турар профилактиката харыстаныыта олус киэҥ өйдөбүл буоллаҕа дии. Мана дьэ биир-биир тохтоон маннык кэпсээтэххинэ бастакы хаамай сэрэтэр ньыма ханнык буолар? Ото бу 18 сааһыттан киһи уопсайынан сыһыарыллыбыт поликлиникатыгар дии 18 саастан диспансеризация диэннэр бааллар, профосмотрдар бааллар. 18-тарыттан 39 саастарыгар дылы бу үс сылга биирдэ, онтон төрдөн саастарыттан үөһэ сыл аайы диспансеризация ааһыахтарын сөп. Бу диспансеризацияҕа бу гепатит анаалыстара киирбиттэрэ. Киһи барыта туттаран сөп сыһыарыллыбыт поликлиникатыгар. Уонна то эппитим курдук, хас биирдии киһи бэйэтин личный гигиенатын тутуһуохтаах, эр ойох буолуота туох буолуохтаахтар дии бэйэлэрин эрэ кытта бу тохтуохтаахтар. Уонна оттон туох туох диэххэ сөбүй? Онто диагностиката хайдах быһаарар? Диагностиката диэн скрининговай уопсайынан бырысыйар үрдүнэн ИФА простой анализ, иммуноферментный анализ диэн простойдук эттэххэ ИФА хаан аналиһа буолар. Түргэн анализ туох да судургу, ыраат түргэн, хаан тымыргыттан ылаллар уонна түргэн кэмҥэ биллэр. Баара уоҕа бу антитела баар туһуохту диэн. Хаһаҥҥа. Онтон вакцина диэн этими өйдөбүл бар дии. Онно ола гепатит С утары бар да вакцина? Вакцина гепатит С утары билигин суох вакцина. Сөп. Онтон бу эһиги кииҥҥит иһинэн учуокка турар дьоҥҥо, билигин эмтэниини ыла сылдьар дьоҥҥо эмиэ туһалаах иһитиннэрилэргит бааллара буолуо дии? Билигин гепатиты бу федеральный уонна АМС программаны өҥөмтиибит, оттон дневной стационарга, онно бу уже номнуо ыла сылдьар эмтэрин дьоннорго этиэхпин баҕарабын. Оттон бу быраас рекомендациятын барытын тутуһалларыгар, эмтэрин буллаҕына көтүппэккэ, болдьоҕор иһэллэригэр уонна бу эмтэнэр бириэмэлэригэр астарыттан кинилэр бу туох гаастаах утахтары, кофены, от чэйдэрин, араас битэмииннэри, бааттары игин тохтотуохтаахтар ити противовируснай терапия ылар сылдьар кэмнэригэр. Отой букатын көҥүллэммэт. Көҥүллэммэт оннук аһаа бу оннук буолуон сөп. Сөп. Онтон холобура куһаҕан хаачыстыбалаах ууттан бу ыарыы тарҕаныан сөп дуо? Ох, гепатит соннук бэкини. Гепатит соннук тарҕаммат. Үксүн гепатит А буолуон сөп куһаҕан ууттан хаачыстыбалаах ууттан. Үксүн кини хаан нөҥүө бэриллэр. Онтон уопсайынан бу эмтэниини да сылдьар дьоҥҥо эбэтэр холобура хайа баҕар киһи бу быара доруобай буоларын туһугар бэйэтэ хайдах күннээҕи үөрүйэхтэринэн холобура тугу аһаан дуу эбэтэр хайдах дуу быарын үлэтин отон чэгиэнник илдьэ сылдьан сөбүй? Такие то куһаҕан утаҕы испэккэ, уопсайынан сыалааҕар ылааҕы иһэбэккэ да быар диэн биһиэхэ бу саамай молчаливый орган дии биллэрбэт кини. Уонна бу саамай простой киһи хас биирдии киһи бэйэтин доруобуйатын, бэйэбит доруобуйабыт барыта бэйэбит илиибитигэр көрдөрүнэ сылдьыахтаах. Хотя бы сылга биирдэ дуу эбэтэр иккитэ бу ИФА на вируснай гепатит туттарыахха наада. Сөп. Мария Николаевна, бүгүн кэлин дьэ биһиэхэ сөбүлээбиккэр, сиһилии сэһэргээн биэрбиккэр махтанабыт. Көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалаах иһитиннэриилэри истибиттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Секрет моих достижений в спорте – моя семья. Особенно моя любимая мама, которая с детства окружала меня бережной заботой и донесла правильные ценности. Именно мама привила мне любовь к спорту, научила следить за собой и передала секреты поколений. Теперь я забочусь о своей семье. Мы регулярно сдаем анализы на глюкозу. Диабет и предиабет никому из нашей семьи не грозят. Мы говорим «нет» этому элементу в нашей жизни. Оставайтесь центром заботы для всей семьи. Пройдите бесплатный тест на предиабет.ру. Каждый третий россиянин погибает от заболеваний, которые развиваются на фоне алкоголизма. 82% убийств в России совершается в состоянии алкогольного опьянения. Каждое десятое ДТП происходит по вине нетрезвых водителей. 60% детей у матерей-пьяниц не доживают до одного года. При пьянстве не бывает прочих дарований. Выбор за тобой. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Профессионалитет национальный проект чэрчитинэн орто анал үөрэхтээх медицина үлэһиттэрин бэлэмниир Саха сиригэр кластер арыллан эрэр. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ. Дмитрий Афанасьевич Алексеев, Дьокуускайдааҕы Вангородскай аатынан медицина коллеһын директора. Дмитрий Афанасьевич, дьэ бу кластер сыалларын-соруктарын баһаалыста биһиэхэ билиһиннэрэриҥ буоллар. Уонна ханнык түһүмэххэ тиийдэй, договардаһыы, илии баттаһыы. Чэ, бастатан туран, туох, бу класстар бу профессионалитет диэн Россия быһаарыытынан тыһыынча, 2022 сылтан үлэлиир. Ол бириэмэтин тоҕо республикаттан биирдии класстар иһин биир кыайан иһэллэр. Ол курдук бастакы Нерюнгридлэр, ол кэнниттэн тыа хаһаайыстыбата, ол кэнниттэн педколледжтар, онтон дьэ бу 26 сылга медколледжтар биһи кыайаммыт. Бу куонкурус барар Россия үрдүнэн, онно бары субъектар эбэтэр регионнар бары биэрэллэр. Бэйэлэрин истэригэр итирдик күүһү түмэн кластер оҥостоллор доруобуйаҕа, тыа хаһаайыстыбатыгар диэн. Онтон ол кэнниттэн докуменнары бэлэмнээн бараннар букка барыта бу биһиэхэ биһиэнэ Ил Дархан илии баттааһынынан куонкуруска барбыт. Ол түмүгэр онно бу бары регионнар кытталлар. Онтон 43 регион кыайбыта. Ол иһигэр 95 кластер олохтоммута уонна сүүрбэ бу туоҕунан көрүҥнэринэн ол здоровье красоты хаһаайыстыбата диэн. Ол түмүгэр биһиги кыайан бу 2026 сылга үлэбитин 1 январьтан тохсунньу бастакы күнүттэн саҕалаатыбыт диэх анаата. Манна иккиһинэн сыал сыала диэн тугуй диэн бу кластерга. Биһиэхэ республиката үс колледж бар. Нерюнгритааҕы, Алданнааҕы уонна биһиги. Олор күүстэрин барытын бииргэ холбооһун, ону таһынан биһиэхэ манна бу кластер иһигэр киирдилэр 12 биһиги саамай улахан балыыһаларбыт. Кинилэр эмиэ бэйэлэрэ сөбүлэҥнэрин биэрэн, илии баттаһан, бу кластерга киирэн, кинилэр баазаларыгар оҕолор били бэйэлэрин билиилэрин бэрэбиэркэлэнэн көрүөхтээхтэр. Ол эбэтэр бу класстар түмүгүнэн саамай ордук соруга диэн баар, холобур, ханна эмэ колледжка ханнык эрэ түгэн суох буолла, ону бу класстар саамай главное ядрота диэн баар, туга ол онно кэлэн эбии үөрэниэхтэрин сөп холобур Нюрнгриттэн или Алдантан кэлэн. Ол туһугар дьэ хаччы көрүллэр. Ол курдук бу Россия 60 миллион хаччыны көрөн. Быйыл ол онно биһиги тыынча курдук араас үөрэтэр оборудованиелары ыларга билигин бу атыылаһыы боппуруостара уонна аукционнар бара тураллар. Олус үчүгэй. Аны били устудьуоҥҥа даҕаны кэрэхсэбиллээх буолар үөрэнэргэ. Батта материально-техническай база били хаҥаан үөрэх хаачыстыбата быдан тупсарыгар тиийэр буллаайбыт да. Онтон бу кластер үлэтинэн республика ханнык сүрүн өссө кыһалҕалар быһаарыллалларый? Эһиги хайдах көрүүлээххитий манна? Холобур, манна этиэхпин баҕарабын туох. Бу кластер түмүгэр биһиги үөрэтэр программабыт бу үс колледжкене барыта биир. Урук тус-туспа буолла, билигин барыта биир. Даже ыйдарынан, семестрдэринэн. Онон оҕоҕо бу буоллаҕына көһөр буоллаҕына, колледжтан колледжка көһөр буоллаҕына, киниэхэ туох да эбии үөрэтии наадата бу. Ону таһынан бу класстарга киирии түмүгэр бары ити медицинскэй балыыһалар кинилэр бу биһиги үөрэтэр программабытын ону көрөллөр уонна бу сөптөөх диэн ону туохтууллар кинилэр эмиэ бэйэлэрин мнениелэрин этэллэр баҕанааларын ону биһи холобур кинилэр баҕанааларыгар бу туоҕу үөрэтин бу туох медицинскэй информационнай салаалар киирэллэри үөрэтин игин диэн этии киллэрэллэр оччоҕо биһи ону киллэрэбит или саха тылын киллэрин бу медицинаҕа сөптөөҕө диэннэр киллэрэллэр оччоҕо биһи буку бары үһүөн ол ону бииргэ үөрэтэргэ ол эбэтэр Бу кластер түмүгүнэн биһи үлэбит бу нэһилиэнньэҕэ. Кини баҕатынан буолуохтаах. Иккиһинэн буоллаҕына, этиэм этэ бу класстар түмүгэр бу оҕолор киирэллэр бу үксэ барыта диэхэ наада сотору бу биһи бүтэрэрбитэ үс сылынан бары 100% целевой үөрэниэхтэр. Үлэ миэстэлээх буолар. Ол эбэтэр оҕолорго үлэ миэстэтэ гарантированно баар буолар. Иккиһинэн, первый курстан ыла кинилэр билэллэр бу ханна үлэлии барабын диэн. Ол туһуттан дьэ билигин бу биһиги туохпу местнэй дэриэбинэлэрбит кимиэхэ үлэһит тиийбэт буоллаҕына, онно целевой оҕолору миэстэлэргэ анааннар биһиэхэ киллэриэхтээхтэр. Өссө бу биһиги кластерга киирэммит республика үрдүнэн 23 отделениелаахпыт. Бу үс колледж. Ол биһи 15 Алдан, Нюрнгри эмиэ аҕыһыс туохтаах отделениелаахтар. Ол эбэтэр миэстэтигэр онно баар баазаҕа специалистары бэлэмнээһин бу кэҥээн иһэрэ уонна олук биэрдэ диэххэ наада. Олук биэрдэ. Уонна иккиһинэн бу манна саамай наадалаах оҕолору үөрэтиэххэ наада. Ол иһин педагогтары эбэтэр үөрэтээччилэри эмиэ үөрэтиэххэ наада. Ол туттан дьэ манна олох ыараханнык уонна улаханнык турар бу үөрэтээччилэри үөрэтии диэн. Кинилэр хаачыстыбалары үрдэтии диэн. Саха саҥа технологиялары киллэрэллэрин эбэһээтинэй буоларын ону ирдээһин диэн. Холобур, ол чааспын эрэ биэрдим диэн буолбатах, уже биирдиилээн бу туох үөрэтээччи уже билэр буолуохтаах. Ону таһынан манна улахан оруол эмиэ оонньуур бу эдэр ыччаты иитии, иитии киирэр бу үөрэх специальностарын таһынан. Үсүһүнэн киирэр манна бу биһини бүтэрээччилэр иккис икки специальностаах буолуохтаах. Эбэтэр атын эмиэ. Ол курдук холо массажист да киэнэ буоллун, холобур косметолог да киэнэ буоллун, атыттары эмиэ кинилэр специальность ылыахтаахтар. Уонна төрдүһүнэн бу кылаастар киириэринэн биһиэхэ саҥа специальностар киирдилэр. Ол курдук ити туоха тиис киэнигэр Уру билэргэ курдук пиэсэрдэри бэлэмнээһин, ол суох буола сылдьыбыт, онон саҥа быйыл стандарт тахса онну бэлэмниибит. Ону таһынан тииһи туохтуур медсестралары бэлэмнээһин профилактическай диэн буолар. Ону таһынан бюджекка фармацевтары ылыы, билигин государство сыал туруора хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууннарга бу аптека баар буоларын туһугар диэн, ол онно сөптөөн. Онон саҥа специальностьта уонна бу медтехник диэн урукку баар. Билигин биһиги здравоохранениебытыгар здоровье харыстабылын наһаа түргэнник оборудование бөҕө киирэр. Ону эмиэ көрөн көрүөххэ наада, бириэмэтигэр барытын. Онно дьи специалист бэлэмнээҥҥэ эмиэ быйылгыттан саҥа специальность аһыллар. Ай, наһаа аха. Дмитрий Афанасьевич, онтон Оччоҕуна бу миэстэтигэр кадрдары бэлэмнээһин эмиэ кыһалҕата эмиэ быһаарыллар буолла да улуустар холоро бэйэлэрэ заказтаан үөрэттириэхтэрин сөп да? Бэйэлэрэ заказтаан хайа эрэ холобур улуус туга баһылыга ханнык нэһилиэккэ уһугар онно төрөппүттэри кытта сөптөөх үлэни ыытан кинилэри бу иһиги уолгутун или кыыскытын үөрэттэрэ баран баран аҕалаллара саамай наада. Ол аҕаллахтара маннык өссө эбии тугу эрэ өйөөһүнү биэриэхпит диэн бу туох аҕа баһылыктара, нэһилиэк баһылыктара эттэхтэринэ, нэһилиэк онно олорор дьон быһыытынан сүбэлэһэннэр оҕолору сөптөөх этии игин этэннэр ол туохтуон наада. Кириэннэ. Оччоҕуна билигин ол туһугар биһиги бу үс колледж киэнэ бэйэлэрин специальностарынан оҕолор баран быйылгы дьылга холобур 1234 оҕо биһиги эрэ колледжпыт бүтэрбит буоллаҕына онтон сэттэ барыһаны бэйэлэрин специальность үлэлиир диэн. Ол киирбэтэхтэр быысайга киирбиттэр эбэтэр армия барбыттар или декретнэй оннуктар эрэ хаалан тураллар. Ото туттарсан киирии бэрээдэгэ иһин бир уруккутунан хаалар буллаайы? Ото туттарыы киириитэ сыл аайы уларыйар, эбиилэр киирэллэр. Ол курдук билигин первай кулун тутартан ыла саҥа хас биирдии үөрэх тэрилтэлэрэ, бу орто үөрэхтэһэн тэрилтэлэрэ букка бары. Букка бары саайпытыгар ол быраабылабытын киллэрдибит. Онон бу ким киириэн баҕараахтар ону үчүгэйдик ааҕыахтарын наада. Уонна докумүөннэри ылыы барыта барар билигин госуслуганнан. Онон бүгүҥҥүттэн уже оҕолоргутун кытта хайда бу госуслуга үлэлиир туһунан, онну активнай буоларын туһугар билигин сөптөөх үлэлэри, тэрээһиннэри оскуолалар даҕаны, төрөппүттэр да ыытыаххытын наада. Ити сайткыт аатын баһаалыста этэриҥ буоллар көрөөччүлэрбитигэр. ЯБМК диэн. ЯБМК диэн да? Көрдөтөххө тон интернет ситимигэр баар буолуохтаах. Колледжтан тахыстаҕын онно тахсар. Ону таһынан олох күүскэ эмиэ манна барар оҕолору бу биһиэхэ үөрэххэ киирэллэригэр бэлэмнээһин диэн. Ол иһин оскуолаларга билигин баран били профориентационнай диэн нууччалыы, ол эбэтэр бу биһиги идэбит үчүгэйин, интэриэһинэйин, ханнык саҥа туохтар баалларын билиҥҥи аныгы оҕолорго, компьютер оҕолоругар диэххэ наада. Онну барытын кэпсээн биэрэргэ бу биһиги доруобуйа да харыстабыл министиэристибэтэ уонна үөрэхтээһин уонна наука министиэристибэтэ олох былааннаах үлэ ый аайы, сыл аайы бара турар. Онно биһи эмиэ кыттыһабыт ол мероприятиелэргэ. Онон сибээстээн диэти биһиэхэ үөрэххэ киириигэ куонкуруспут үрдүк. Тоҕо диэтэргин оҕолор сөпкө өйдөөн даҕаны уонна төрөппүттэр оруоллара ынырык улахан итиннэ. Медик оҕолорун оҕолорун сиэннэрин медик оҥоро сатыаһаҥҥа ол иһин өйдөтүү диэни ыыталлар уонна онно сөптөөх бу үлэ барар буоларын быһыытынан куонкурус элбэх. Саамай кыра баар куонкуруспут 7-8 киһи биирдии миэстэ. Биирдии миэстэ киирэн. Оннук баалла дии. Күндү көрөөччүлэрбит, биһи билигин салгыы кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнтэн Дмитрий Афанасьевичтыын кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ол курдук олус кэрэхсэнэр бу медицина үлэһиттэрин бэлэмниир Саха сиригэр кластер арыллан эрэр. Ол туһунан. Эйгэ доруобуйа таһарта салҕанар. Медицинаҕа орто анал, орто анал үөрэх киэҥ араҥаҕа кылымты буоларын миэстэтигэр кадрдары бэлэмнээһин хас биирдии бүтэрбит оҕоҕо үлэ миэстэтэ мэктиэлээх буоларын ситиһии. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии олорор Дмитрий Афанасьевич Алексеев, Дьокуускайдааҕы Вангродскай аатынан медицина коллеһын директора. Дмитрий Афанасьевич, онтон биллэн турар устудьуоннарга бу сарсыҥҥы медиктарга туох ханнык дьэ ирдэбиллэр дээххитий? Онтон бастатан туран ирдэбил туруон иннинэ бу үөрэххэ киирээччи оҕону бэлэмнээһин диэн. Ол туһунан бу үөрэхтээһин уонна наука министиэристибэтинэн манна олох сыл устата күүстээх үлэ барар. Ол түмүгэ былырыын биһи министиэристибэ бу республикабыт киэнэ Россияҕа первое место буолбута. Оҕолору идеяларга бэлэмнээһин диэҥҥэ. Онно оскуола оҕолорун да буоллун, туспа үөрэммэккэ да сылдьа, туоха үөрэммэт оҕолор буоллун, букка баралларын бу идэҕэ бэлэмнээһин диэн. Өссө ону таһынан бастакы кинилэр профессия ылалларыгар, ол эбэтэр онтон салгыы кинилэр бу медик кини үчүгэйин, игинин билэн дальше баралларын туһугар оннук рабочай тугу профессиялары биэрэргэ эмиэ былааннаах үлэ, үлэ бу үөрэхтээһин министиэристибэтинэн бара турар диэххэ наада. Ол түмүгэр ити маҕан эппитим курдук. Онтон иккиһэ буоллаҕына бу манна оҕо бэйэтэ былаан быһаарыныан наада. Конечно, төрөппүттэрин көмөлөһөллөр. Кинилэргэ ол гына оҕо бэйэтэ быһаарыныан наада бу медик буолабын диэн. Медик буолуу эппиэтинэстээх улахан, үөрэнэрэ да ыарахан, туох ну, түбүктэрдээх, элбэх ааҕыахха наада, билиэххэ наада. Тоҕо диэтэргин киһи олоҕо буоллаа дии. Оннук. Онтон сыыһа тутуннаххына ол туоҕа олоҕо атын буолуон сөп. Онтон үөрэхтээһин процеһыгар дьэ туох ханнык уларыйыылар киирэллэрий? Уратыта тугуй? Самое главное уратыта бастакы дьыллартан били сылбыт аччаабыта биир сылынан үөрэтээһин. Аха, урук 2 сыл 10 буолла билигин 1 сыл 10 эрэ ый. Уонна медсестра бэлэмниэх. Ол түһүгэр дьэ улахан оруолу оонньууллар манна биһиги медицинскэй тэрилтэлэрбит бу республика үрдүнэн бука барытыгар. Онно сөптөөх бирикээс тахсан турар уонна кылаастар иһигэр бааллар. Онон бастакы күннэртэн ыла диэххэ наада уже үлэ туоха практикаларын бука барытын балыыһаларга бараллар. Ол эбэтэр балыыһа тыынынан, кинилэр хайда үлэлииллэрин, коллективка киирсэннэр, бука барытын билэннэр, хайда олоҕун эрдэтинэ быһаарыналлар. Практика чааһа элбэх буолар буоллаҕа. Практикатын чааһа элбэх. Уруккутааҕар. Үөрэнэргэ олус үчүгэй дии. Онотон биллэн турар холор бу ортон ал үөрэҕи бүтэрэн бараннар оҕолор салгыы дьэ үрдэтинэр буоллахтарына кинилэргэ туох ханнык условия баар буолар өссө? Ото билигин государствоннан ити боппуруоска улахан үлэ барар диэххэ наада. Уонна ол үлэ бакка барыта барыта бу студент эбэтэр эдэр ыччат үрдүкү үөрэххэ баҕалаах буолла онно киирэригэр. Онно саамай бастакытынан буолар бу инники үлэлиир миэстэтэ баар буоларын курдук целевой ылыы. Ону целевой ыллахха бу биһиги туоха дьоҥҥо туһалааҕа диэн барыта төлөнөрдөөх эбии. Проеһа да төлөнөр, питаниета да төлөнөр, онон общежитиета да төлөнөр, онон ити целевойдаах буолла эбии үчүгэй, ону таһынан эбии өссө стипендия бэриллэр. Уонна быйылгы уларытыы киирбитэ холобур медицинскэйи колледж орто үөрэҕэ бүтэрбит оҕолор медицинскэй үрдүк үөрэххэ киириилэрэ диэн. Ол эбэтэр оҕолор салгыы сайдалларын туһугар уонна улахан специалист буолалларын туһугар ити быспакка эрэ оҕо баҕар быһан кэбиһиэн сөп буоллаа дии. Эти мин оттонно ити медиккэ бүттүм, ону быысайбан атыҥҥа барар юрист буолабыт иин диэн сөп буолла. Оннук буолбатын таһыгар, тоҕо диэ государство хаччыта үөрэммит дьоннор, олор кэнники оннук. Онон билигин саамай көрдөһүөм этэ бу истээччилэртэн селевой диэн тылтан олох куттаныман. Ити биһиги ыччаттарбытыгар гарантия буолар. Биһи ыччаттарбыт инники орто да үөрэх буоллун, үрдүк да үөрэх буоллун, кинилэр инники баралларыгар бэйэлэригэр эппиэтинэстэригэр тардарга саамай үчүгэй буолар. Оннук. Көрөөччүбүт кыттыһар оҕо холбура мед класстар диэннэр бааллар дии. Онно үөрэнэрэ эбэтэр үөрэммэтэ тутулуктаах дуо диэн ыйыппыт. Ити Ил Дархан уурааҕынан кини быһаарыытынан билигин школаларга медицинскэй үлэһиттэри көрдүлэр. Ону кытта манна көрүллүбүтэ бу школа аайы профильнай класстара аһыы диэн. Ол курдук медицинскэйдэр эмиэ. Онно күттүөннээх үчүгэй үлэ бу икки министиэрсэнэн бара турар үөрэхтээһин уонна наука уонна доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтилэригэр ол түмүгэр ити сөпкө боппуруоһу туруорар. Тоҕо дэтэргин оҕо итини үөрэммит буоллаҕына үөрэххэ киирии эбии бааллар көрүллэр. Ол туһуттан ити мааҕын эппиппит курдук кулун тута биир күнүттэн сайтка буква барытыгар тахсан турар, ону үөрэтиэххитин наада. Уонна те ол медицина эрэ диэн өттүнэн буолбатах, бары специальностары көрүөххүтүнэ, бары колледжтар бары биһиги быраабылаларбытын хайда тутарбытын киллэрэн турабыт, онон тэҥнээн көрүөхтэрин наада. Ханна бу мин оҕом ду сиэним ду барар кыахтаах эбит диэн туох учуоттанар эбит диэн. Тоҕо диэтэргин, бу быраабылаҕа туох учуот араас-араас. Үрдүк эбии бааллар бааллар. Ол курдук бу волонтерствоҕа кыттыбыт оҕоҕо баал кэриллэр. Россия семинар туохтара конкурстара кыттыбыт оҕо эбии баал көрүллэр. Сорох туохтарга оҕону барытын дьэ үөрэтэн көрүөххэ Оннук олус туһалаах сүбэлэр буоллар төрөппүттэргэ уонна оҕолорго. Дмитрий Афанасьевич, онто биллэн турар бэйэҕит бу медицина коллеһын иһинэн былааннаргыт хайдахтарый? Чинники былааннарбы бука бары олорооччулар бука бары туох медицинскэй колледжка сыһыаннара наһаа үчүгэй. Ол курдук быйыл биһиэхэ 120 ылбыт буолар. Ол тухары 120 тыһыынчаттан тахса исписэлииһи бэлэмнээн бу республикатыгар бардылар диэххэ наада. Онон бу 120 сылбытын бэлиэтээри олоробут. Ол эбэтэ алтынньы ыйга Онно ким биһи выпускниктарбы киирби бүтэрбиттэр бэйэҕит түмсэҥҥит, бэйэҕит сайты көрөн, ханна хаһан туо мероприятие буолалларын ону билсэ сылдьаргытыгар диэн ыҥырыам этэ. Уонна бука истээччилэри баҕарыам этэ доруобуйаны, бэйэҕитин харыстаан. Дмитрий Афанасьевич, бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сиһилии сэһэргээбиккэр, сүбэлээбиккэр махтанабыт. Дьоммут туһалаах истибиттэрэ буол диэн эрэниэххэ. Үлэҕитигэр истиһири баҕарабыт, көрсөххө диир. Махтал. Көрсүөххэ дылы. Чтобы быть здоровым и счастливым, нужно правильно питаться и соблюдать режим дня. Для этого следуйте простым правилам. Научитесь считать калории в пище и следите за их нормой. Ешьте больше клетчатки и избегайте простых углеводов. Помимо калорий, считайте и жиры. Норма потребления жира не более трети от общего ежедневного рациона. Ешьте не более 25 грамм сахара и не более 5 грамм соли в день. Отдавайте предпочтение вареной или приготовленной на пару пище. Исключите из своего ежедневного рациона сладкую газировку и энергетические напитки, жареное, жирное, соленое, а также кондитерские изделия, фастфуд и алкоголь. Алкоголь – не пищевой продукт. Пять причин питаться правильно. Подтянутая фигура, крепкий иммунитет, заряд сил и энергии, позитивный взгляд на мир, баланс и гармония. ЗОЖ. Заряди организм жизнью. Питайся правильно. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Дьэ, бүгүн бу аан дойдутааҕы бүөр күнүн көрсө, бүөр ыарыытын сэрэтэр туһугар биһиэхэ Ксения Дмитриевна Давыдова, нефролог быраас, Илин эҥэр улуустарга Арена Диал диализнай киин, диализнай отделениетин сэбиэдиссэйэ, устудьуону кытары быһа холбонор. Ксения Дмитриевна, үтүө күнүнэн иһиллэр дуо? Үтүө күнүнэн иһиллэр аһа. Ксения Дмитриевна, пожалуйста, биһиэхэ бу бүгүн бүөр ыарыыта улаханнык биллэрбэккэ сылдьан эмискэ кэбирэтэр ыарыы диэн суруйаллар. Эн бу нефролог быраас буоларыҥ быһыытынан, бу диализнай киин эбидиссэйэ буоларыҥ быһыытынан, киһи бүөрүн хайдах дьэ көрүнэ, кэтэнэ, ханнык анализтары туттаран бу бүөрүн доруобуйатын билэ сылдьыахтааҕый? Онтон саҕалаары. Бастатан туран, бу бүөр ыарыытын эрэттэр да ханнык анализ туттарыахха нааданы диир буоллахха, общий анализ крови диэн туттараллар да, то есть бу хроническай ыарыылаах киһи да, любой хроническай ыарыылаах киһи, ол эбэтэр бүөр ыарыыта хроническай, например, хронический пиелонефрит буол хронический цистит буоллун, хроническай, например, сүрэх ыарыылаах буоллун да, гипертоническая болезнь, например, сахарный диабеттаах буоллун, бу киһи учетка турар булар булла дии, то есть бырааска көрдөрүнэ сылга биирдэ хайаан даҕаны үөрүү үлэтин көрүнүөхтээх. Ол эбэтэр биохимический анализ крови, Онно былаана в основном креатинин мочевина диэн көрүллэр. Ол креатинин креатинины көрөммүт скорость клубочковой фильтрации диэн показатель баар специальный. Ол показательынан дьэ бүөр хайдах үлэлиибин биһи бэрэбиэркэлиибит. Ол аата ханнык баҕарар киһи сылга биирдэ, то есть хроническай ыарыылаах буоллаҕына, диспансерное наблюдениеҕа сылдьар сылдьыахтаах обязательно терапевыгар да поликлиникаҕа уонна бүөрүн анализтарын обязательно туттарыахтаах, потому что бу бүөр үлэтэ в основном бессимптомный. Потом буллаҕына после биохимическое туттардыбыт, онтон общий анализ мочи туттарабыт. Онно буллаҕына ол анализка була биһи тугу көрөбүт? Белок, ол эбэтэр протонурия диэн ааттанар. Бу белок тахсар буоллаҕына бүөрүн то есть үүт аналиһыгар белок баар буоллаҕына, ол аата бу киһи дальше консультация нефролога барыахтаах. Онтон өссө бу белок үрдүнэн атын өттө эритроциты баар буолуон сөп анализ мочи да, то есть эритроциты в моче диэн буолар. Оннук баар буоллаҕына эмиэ сэрэхтээх, то есть бу бүөр үлэтин үлэтэ мөлтөөбүт диэн көрдөрүөн сөп. Аны туран бу анализ ник аналиһыгар өссө туох көстөр лейкоциты, иик аналиһы уларыйыан сөп, кытарыан сөп, кыратык маннык темный цвет мочи буолуон сөп, эбэтэр вообще кристальный чистая уу курдук моча буолуон сөп. Уонна ону кытта өссө плюс лейкоциты көрөбүт. Лейкоциты, бактерии, ол оннук изменениялардаах буоллаҕына, бу киһини, например, дальше бу бүөр үлэтэ дальше туохтаабатын диэн да, били прогрессируйдаатын, например, нефрологка ыытыахтаах. Терапевтка бастаан туттарар, онтон онно изменениялардаах буоллаҕына, нефролог бырааска консультация барыан наада обязательно. Онтон атын, например, бу анализтар туттардыбыт, аны билин УЗИ УЗИ почек уонна мочевого пузыря обязательно надо. Ол эбэтэр онно тугу көрөбүт иһин Нервы почек, да, ага, туох уларыйыылаах буолуон сөп, кэҥээһиннээх буолуон сөп, камни в почках буолуон сөп, кисты буолуон сөп, образование буолуон сөп. Бу барыта бүөр үлэтигэр дьайар ыарыылар диэн буолаллар. То есть итинник изменениялардаах буоллаҕына, киһи обязательно консультация нефролога бар ыытыллыахтаах. Ксения Дмитриевна, онтон бүөр ыарыта ти тымныйыыны кытары төһө ситимнээҕий? Тымныйыы диэн воспаление диэн буолар буллаа дии. Воспаление диэн буолар буоллаҕына, аата хроник, ну, пиелонефрит диэн буолар. Острый эбэтэр хронический пиелонефрит. Острый пиелонефрит туохтан үөскүүрүй диэн да, если хроническай организмҥа киһи хроническай инфекциялаах буоллаҕына. Хроническая инфекция это обычно лор органы буолар, то есть хронический тонзиллит, хронический ринит, хронический ларингит, ол барыта бүөргэ дьайыан сөп. Уонна тымныйыы бу киһи воспалительнай процесс бардаҕына бүөргэ охсуон сөп, то есть хроническая инфекция, улата вовремя этэх тымныйыы, воспаление бүөр үлэтин мөлтөтүөн сөп, хроническая болезнь почек диэн диагнозка тиэрдиэн сөп. Ксения Дмитриевна, онтон дьэ бу бүөрү харыстыыр туһугар биир-биир дьэ чиҥэтэҥҥин көрөөччүлэрбитигэр сүбэҕин өссө төгүл биэрэриҥ буоллар уонна бу диализнай илин эҥэр улуустарга диализнай кииҥҥит үлэтин-хамнаһын кэлиҥҥи сонуннаргытын эмиэ сырдатарыҥ буоллар. Биһи бу диализнай киин бу Айаҕа да межрайонный диализный центр бу с 1 декабря 25 года арыллыбыппыт. Билиҥҥи кэмҥэ холобур 19 киһи манна диализтанар. Үс сменаҕа үлэлиибит. То есть понедельник, среда, пятница. Бу буллаҕына именно биһиэхэ туохтар кирэллэр Вторичная группа районов. Ол эбэтэр Амма улууһа кэлэн диализтанар, Чурапчыттан кэлэн диализтаналлар, Бэйэтинээн Хаҥаластан бэйэтиттэн кэлэн диализ ылаллар. Бу рядом нэһилиэктэртэн да онно булбаҕынан билигиилэртэн тэйбэккэ диэн социальный проект буолар буллаа дии. Дьиэлэртэн тэйбэккэ эрээрилэр манна миэстэтигэр кэлэннэр диализ өҥөтүн ылыахтарын сөп. Куоракка көһөн киирбэккэ, үлэлэрин, дьиэлэрин бырахпакка тиийэннэр, например, кэлэн манна диализтаналлар миэстэтигэр диэн. Уонна плюс була манна биһи консультация нефролога оҥоруохтаахпыт бу диализаричный диализный центр базатыгар нефролог консультациятын өҥөтүн тахпыт. Онно тулаана холобур биһи терапевт бастаан выявляйдыр изменения в анализах, например, баар буоллаҕына, биһиэхэ манна консультация оҥортара терапевт уонна манна консультация өҥөтүн ыытабыт. То есть куоракка иҥин айанныппаккалар манна миэстэтигэр эмиэ консультациялыахтарын сөп. Аны туран буоллаҕына, бүөр үлэтин сэрэтэргэ этиэм этэ туох даҕаны ыарахана суох. Да, если туох эмэтэ бу сахарный диабет, психическая болезнь, планируемый системный ыарыы им буоллахтарына обязательно көрдөрүнэ сылдьыахтарын наада, анализтарын туттарыахтарын наада. Биир кыратык изменение да баар буоллаҕына сразу нефрологка барыахтарын наада. Ол ол барыта сэрэтиир өтө буолар буоллаа дии. Үөскүүр, аккаастаабатын туһугар диэн. Ксения Дмитриевна, Аны аха. былаана Ксения Дмитриевна, кэпсэтэр бириэмэ бүтэ түмүктэнэн эрэр. Бүгүн биһиги кытары студияны кытары быһа холбомуккар махтанабыт. Бүөр ыарытын сэрэтэр, бу устугурдубат, диагноһу устугурдубат гына кыһалларбыт туһугар ханаппыккар махтанабыт. Көрсөххө диэри. Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Бу түһүмэххэ дьэ оҕо доруобуйатыгар реабилитация суолтата диэнинэн кэпсэбит. Биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллилэр. Алена Георгиевна Прокопьева, медицина реабилитациятын уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинин маҥнайгы нүөмэрдээх отделениетын күнүстэри түүннэри үлэлиир стационарын сэбиэдиссэйэ үтүөкүннэн. Уонна Евдокия Васильевна Васильева медицина реабилитациятын уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинин иккис нүөмэрдээх отделениетын, ол эбэтэр күнүскү стационарын сэбиэдиссэйэ. Үтүөкүннэн. Дьэ бу киҥҥитигэр сыллата олус элбэх оҕо эмтэнэн, чөлгө түһэн, реабилитацияланан тахсаллар дии. Хайдах маршрутунан, ханнык улуустартан хайдах чэкиирэлэрин баһаалыста короче битэ сэргээҥ эрэ. Тон бастатан туран билсиһиннэриэххэ кылгастык биһи буоллаҕына бу республикатааҕы медицинскэй реабилитация уонна спортивнай медицина киинин иһинэн икки оҕо чөлүгэр түһэрэр салаалара буолабыт дии. Тастан сылдьар уонна бу сытан эрэ эмтэнэр да. Биһиэнэ буоллаҕына туохпут охваппыт республиканскай уолата республика улуустарыттан барытыттан кэлэллэр. Ону таһынан куораттан Уонна оттон медцентр диэн улахан биһи оҕо балыыһата баар. Ол онно эмиэ травма кэнниттэн, операция кэнниттэн оҕолору тутатына иккис этап реабилитации диэн биһиэхэ ыыталлар. Ол кэннэ ол маршрутунан биһиги рекомендацияламмыт бу уже үһүс этапка барар, оҕо тастан сылдьар эмтэниитигэр, эбэтэр же хатылаан бу иккис этапка кэлэҕит диэн биһи рекомендация толоробут. Биэни буллаҕына күнүскү отделение буолар. Ол ата эчэйиитэ, ыарыыта арый чэпчэки, бэйэтэ хатан хаамар оҕолор тастан дьиэлэриттэн сылдьан эмтэнэллэр. Реабилитация үһүс түһүмэҕэ, оотон учалайтаха үһүс этаба буолабыт. Аха, онно буллаҕына биһиэхэ холоро бу круглосуточно түүннэр күнүстэри салааттан кэлэллэр. Эбэтэр буоллаҕына туохтан ылабыт улуус балыыһаларыттан, бу куораттааҕы поликлиникалар быраастара, ортопед, невролог уонна педиатр быраастар биир ситим программанан барытын бэлэмнээн ыыталлар. Ону биһи күннэрин, ыйдарын, чаһыларын болдьохтоон эппиэт биэрэбит быраастарга. Дьэ, ордук ханнык диагнозтарга бу медицина реабилитацията оҕолорго олус туһалааҕый? Эһи специалистар быһыытынан. Биһи киимит буоллаҕына туох баар ыарыынга барытыгар үллэһэр. Ол ата көннөрү бу ньиэрбэ ыарыылара эбэтэр сүһүөх уҥуох эрэ ыарыылара диэн буолбатах. Хас биирдии биһиги бу нозологияны туспа программалаахпыт. Ону буоллаҕына оҕо кэллэҕинэ реабилитолог быраас уонна кини хамаанда тэрийэр. Мультидисциплинарнай хамаанда диэн бу буоллаҕына биһиги үлэлэһэр приказпыт 878 н диэн ол онно барыта сурулла сылдьар. Уонна ол бригадатын көрөн, команда көрөн бу оҕоҕо туох бу ыарыыга нааданый диэн туох баар рекомендацияны оҕо инники реабилитационнай потенциалын туруораллар уонна бүтэһигэр бу төһө үчүгэйдик оҕо эмтэниини ылбытын хайдах динамикаламмытын ону көрөн рекомендация уонна выписка бэлэмнииллэр. Ол ата хас биирдии оҕоҕо ол реабилитационнай команда чопчу буолар. Холобура травмалаах или уҥуоҕу сүһүөҕэ ыалдьар оҕоҕо эбиһээт ортопед көрүөн наада буолар. Онтон ньиэрбэтэ ыалдьар былаана невролог, саҥата мөлтөх былаана медицинскэй логопед, уйулҕата кыратык ыһыллыбыт оҕо холоро биһи медицинскэй психолог игин анаан ол команда киллэрэн биэрэбит сэ. Оҕолор былаана эт-хаан өттүнэн сайдаллар, уйулҕаларын биһиги эмиэ эмтиибит, араас элбэх саҥа ньымалары киллэрэбит сылтан сыл аайы. Ол иһин эмтиир ньымаларбыт элбээн иһэллэр. Сылга дьэ хаста киирэн бу манна реабилитацияны ааһар нааданый? Бу буоллаҕына барыта оҕоттон тутулуктаах, оҕо ыарыытыттан кимиэхэ эрэ ыһылга биирдэ холобур кэлэн эмтэнэрэ. Бу хөбүгэр буолар. Ким эрэ буоллаҕына бу квартал аайы обэтэр хылга түөттэ кэлэн эмтэнэрэ оттон ирдэнэр буолар. Бу буоллаҕына олох сугубо индивидуальный эттэххэ нууччалыы эттэххэ дии. Оҕо ыарыыта ыарахан, эчэйиитэ улахан буоллаҕына оннук ирдэбиллэх буолар. Оннук бэбыллаадьы. Аха, доруобуйатын чөлүгэр түһэрэргэ оннук тоҕоостоох буолар. Сөп. Онтон бу эһиги специалистар быһыытынан кэтээн көрөргүтүнэн ордук ханнык кыһалҕалар билигин элбэхтэрий? Ону холобура дьэ туоратарга, тумнарга, төрөппүттэргэ эһиги туох ханнык сүбэлэри биэриэ этигитий? Отон бүтэһигин опсанын быраастар даҕаны бары туох диэн кэтээн көрөбүт. Хаҥата мөлтөх оҕун элбээтэ. Ону таһынан бу когнитивная функция диэн медицинский термин. Ол это оҕо толкуйдуур, били поведенческий нарушениялаах оҕолор олус элбээтилэр. Олор кыттаттан биһэми үлэлэһэбит. Онно ыкса медицинский логопед, бу кэпсинтэлэрин курдук медицинский психолог уйулҕаны кытта үлэлээһин эмиэ күстээхтик барар. Уонна кэнники бириэмэттэн оҕолор наһаа олороллор дии. Ити телефоҥҥа умса түһэн олороллор, харахтара мөлтүүр, хааннара эргиирэ мөлтүүр, ыарыыны утарылаһар күүстэрэ эмиэ мөлтөөн биэрэр. Ити барыта инники олохторугар охсуулаах буолар сөп. Ол иһин төрөппүттэр итини эрдэтинэ тутатына тэҥҥэ оҕону кытта бииргэ оонньуу курдук дьарыктанан киһи аайы да дьарыктаннахтарына оҕолорун доруобуйалара кылааттара наһаа улахан буолуо этэ дии саныыбын. Хас биирдии төрөппүттэн истибитэ буолуо диэн эрэниэххэ. Тоҕо диэтэриттэн күҥҥэ олох били этэргэ диэри час таҥар 15 мүнүүтэ били оҕоҕор бириэмэни анаан ис сүрэххиттэн анаатаххына быдан киниэхэ туһалаах буолар дьиллэр дии доруобуйатыгар. Уонна холобура манна киирдэхтэринэ төһө өр сыталларый? Хайдах ааһарый бу реабилитация? Ортотунан 14 күн. 14 күн, онтон холобура эчэйиитэ улахан, инвалидностаах оҕолоох холобура биһиэхэ 21 күн өтөн сөп. Ол сытар бириэмэтигэр оттон биһиэхэ массаж оҥоһуллар, лечебная физкультура, физиотерапия араас көрүҥэ барыта баар. Бу туох баар үлэбит көннөрү тугунан эрэ буолбатах көннөрү физическэй тугунан буолбакка дьон биһи үлэһиттэрбит сыһыаннара ону таһынан хылтан хылаайы биһи хаҥа оборудование ылабыт высокотехнологичнай ол көмөтүнэн оттон үчүгэй көрдөрүүлэр көрдөрүүлэрбит үрдүктэр ону оҕолор наһаа сөбүлүүллэр төрөппүттэр эмиэ сэргииллэр аҕай ону холоро биһиэнэ Бу Алена Георгиевна салаатыттан атын сөп, тастан сылдьан эмтэнэллэр дии оҕолор. Ону төрөппүттэргэ этиэм этэ туох диэн. Толору курсу ылаллара ордук хэп. Оҕо 14 эбэтэр 20 үбэ биир хонук эмтэнэрэ будан үчүгэй ордук тоҕоостоох буолар. Ол гынан баран оҕолор ыалдьаллар, холобура ити биһиэхэ тастан сылдьарга тымныы халгынан тыыналлар, автобуһунан айанныыллар, ыалдьар дьону кытта контактаһаллар диэбит курдук да ол иһин ону хайдах харыстаан сөпкө таҥнаан үчүгэй аһылыга аһаан толору эмтэнэллэрэ буоллар диэн наһаа биһи баҕа санаалаахпыт уопсайынан специалистар тоҕо хитэр эмтэмэккэ барбыт оҕо диэн оттон доруобуйатыгар өссө оҕустарылаах буолуон сөп сөп Бу харыскаларгытын көрөбүт, олус элбэх дьарыктар, эмтэнии даҕаны, оттон оҕону кытары үлэ, реабилитация араас көрүҥнэрэ бааллар эбитти. Өссө төгүл дьэ суруйтарыыны быһааран этиэххэ көрөөччүлэрбитигэр уонна манна доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолор эрэ диэн буолбатах буоллаа дии. Өссө төгүл дьиҥэтэн этиэххэ эрэ хайдах хоруталларын. Отон биһиэхэ бу Евдокия эппитин курдук биир ситиминэн оҕолор хоруттаран кэлэллэр. Ол бирикээс бу туох баар быраастар, участковый быраастар бары билэллэр. Онон холобура бу оҕо наадыйар буоллаҕына төрөппүт бэйэтин участковай бырааһыгар эбэтэр ханнык специалистка учуокка турарынан холобур неврологка туруон сөп, кардиологка, ортопедка кинилэргэ этэллэр. Биһи холобур бу реабилитация барыахпытын баҕарабыт маннык ким баар эбит диэн. Ону быраас уже бу бастакы звеноҕа көрөр быһаарар. Үһүс этап буолар дуу, иккис этап буолар дуу. Уонна дьэ ол программаҕа киллэрэр. Ону биһи уже көрөбүт, көрөн баран этэргэ дылы бу ыҥырар булахат. Ыҥырабыт. Быраастар направлениеларын, анализтарын им бартын бэлэмнээн ыыталлар. Ону биһи көрөбүт. Аха туох баар ыарыытын игин учуоттаан туран. Уонна бириэмэтин, күнүн болдьохтоон эппиэт ыытабыт. Аха, сэр. Ытыктабыллаах быраастар бүгүн кэлэн биһиэхэ олус сиһилии быһаарбыккытыгар, сэһэргээбиккитигэр дьоммут бэйэлэригэр элбэх туһалаах иһитиннэриилэри истибиттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Махтанабыт, үлэҕитигэр ситиһиилэри оҥоробут, көрсөххө диэри. Махтал. Безопасность ребенка – это просто. Если есть маленький ребенок, уберите подальше мелкие блестящие предметы и бытовые приборы. Все, что может привлечь внимание малыша, может ему навредить. Опасность представляют любые домашние электроприборы, светильники, гирлянды, все, что может обжечь, ошпарить, уколоть или ударить. Уберите их из зоны активности малыша. Большую опасность представляет бытовая химия. Яркие цветастые баночки очень привлекательны. Соблюдение этих простых правил защитит вашего ребенка от несчастных случаев. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Салгыы биһигини кытары Ньурба улууһун киин балыыһатын главнай бырааһа Артем Михайлович Ксенофонтов быһа холбонор. Үтүө күннэн, Артем Михайлович. Иһиллэр да? Аха, үтүө күннэн. Аха. Дьэ бу олус сонун сэргэх сырдатар чэбдигирдэр бырайыак саҕалаатыгыт ааспыт ыйтан. Биһибилэрбитинэн дьэ бу туһунан баҕасы сэһэргээ эрэ. Туохтан төрүттэнэн дьэ бу бырайыак толкуйданна уонна хайдах саҕаланнай? То бу продолжительная активная жизнь диэн нацпроект буола турар, дойдубут үрдүнэн. Ол таһынан былаана бу улууспутугар Ньурба улууһугар быйыл холобур спорт кыла биллэриллибитэ. Онно ити үлэ биир хардыыта буолар. Бу нэһилиэнньэни кытта көрсөн, доруобуйа харыстабылын туһунан кэпсээн, чөл олох туһунан эмиэ ырытан, боппуруостарга эппиэттээн уонна самое главное бу биир чаас курдук хааман доруобуйаны хайыыбыппыт. Тупсараҕыт. Эрдэттэн сэрэтии курдук. Аха. Дьэ уонна хаамыы туһатын быһаараргыт буолуо, нэһилиэнньэ долгуйар ыйытыыларын ыйытара буолуо. Аһаа, оннук. Онтон манна бу субуота аайы буолар. Субуота аайы быраас, биирдии быраас аныыбыт, уочаратынан сылдьабыт. Олор сэттис чыһыла бу кулун тутарыгар мин уочаратым этэ. Онно ровно ити бырааһынньык иннигэр түбэһэн үчүгэй баайдык сүүрбэттэн тахса киһи кэлбитэ. Онно боппуруостара ити маломобильнай дьоннорго көмө хайдах буолара, эмп өттүгэр, балыыһаҕа киирэ сытааһын, куорат тугар барарыгар диэн боппуруостар киирбиттэрэ. Олору эмиэ үчүгэй баайдык эмиэ быһааран баран улууһу кытта бииргэ үлэлэһэн итинник тугу ыытан барабыт үлэни. Артем Михайлович, онтон киин балыһаҕыт дьэ бу сотору кэминэн ыытар үлэлэрин туһунан эмиэ сырдатарыҥ буоллар, туох ханнык дьэ буолаары турарый? А то бу биһиэхэ билигин эмиэ ити же федеральнай проегынан балыыһа тутулла турар больничный комплекс улахан. Быйыл оттон этэҥҥэ буллаҕына киириэхтээх. Ол таһынан бу Чаппандаҕа врачебная амбулатория эмиэ федеральнай проегынан тутулла турар. Тутуллуохтаах быйыл. Уонна бу былырыын эрэ эмиэ «Семья» диэн федеральнай проегынан кыттаммыт женскай консультацияҕа саҥа оборудование кэлбитэ. Билигин бу ремонт буолуохтаах. Именно бу кабинет женской консультации демография бу төрүүр түөшэлэрбитигэр кыргыттарга условияны качествоны тупсарыахтаахпыт уонна аборт утары үлэ барыахтаах. Артем Михайлович, онон бу улууһун олохтоохторугар бу кэмҥэ туһалаах, наадалаах иһитиннэриилэриҥ, ыҥырыҥ. Аатыманы туһанан эмиэ этиэмите баһаалыста нэһилиэнньэ спонсоризация ааһарбытыгар көрдөһөбүт, бу профосмотр ааһарбытыгар, ФЛГ ааһарга тоҕо диэтэххэ ыарыыны эрдэттэн сэрэтэр ордук, оннортон ыалдьыбакка этэҥҥэ сылдьарга ыҥырабын уонна ити прогулка с врачом диэн проекка эбэһээт кыттарбытыгар ыҥырабыт. Онно туһанан мен бу кэккэ сытар Хунтаар Константин Владимирович уонна Үөһээ Бүлүү Сардаана Николаевна ыҥырыы курдук этиэм этэ эмиэ маннык проекка киирэҥҥит аны буотаҕа уже эмиэ дьону нэһилиэнньэни кытта тахсан эмиэ бу ыарыы сэрэтиитин ыытарбытыгар. Артем Михайлович, бүгүн биһиги кытары студияны кытары быһа холбомуккар махтанабыт. Улуус олохтоохторо, Сахабыт сирин олохтоохторо бэйэлэригэр туһанар гына уонна тобу олус сонун сэргэх хардыыны бырайыагы саҕалаабыккытыгар биһи эмиэ тэҥҥэ үөрэбит. Махтанабыт, көрсүөххэ диэри. Профилактики и защиты от ВИЧ. Семейные ценности должны быть на первом месте. Ведь главным условием сохранения здоровья и предупреждения заражения является нравственная чистота, верность избранному спутнику жизни. Избегать случайных половых связей. В случае возникновения таковых обязательно пользоваться презервативом. Это поможет снизить вероятность заражения СПИДом, предохранить от венерических заболеваний. Не употреблять наркотические препараты. ВИЧ не передается при кашле и чихании, через укусы насекомых и животных, через вещи и предметы при плавании в бассейнах и естественных водоемах, при пользовании общим туалетом, при пользовании посудой, при медицинских осмотрах, через рукопожатие, через объятия и поцелуи. ВИЧ – заболевание не смертельное, а хроническое. Им может заболеть каждый, вне зависимости от возраста. Вы всегда можете обратиться за помощью в наш центр. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Араас дьаллыктарга ылларыы төрдө төрүөтэ тугуй, биһиэхэ сүбэлии сэһэргии кэллэ Виталий Александрович Долгунов, медицина психолога. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Виталий Александрович, дьэ бу араас дьаллыктар тулатын үгүс суруйуулар бааллар диэбит да үөскүүр төрүттэрин туһунан онно дьээн бэйэм бу медицинскэй психолог киһи буоларын быһыытынан бэйэн санааларгын биһиги үллэстэриҥ буоллар дьалыктар үөскүүр төрүөттэрэ үксүн туох буоларый? Отон биһи психология өттүтүн көрдөхпүтүнэ киһи бэйэтин ылыныытын туһунан. Тоҕо диэтэ киһи бэйэтэ ылыммат буоллаҕына атын дьоннор мнениеларын истэр. Онто ол куһаҕан буоллаҕына, кини ол били бэйэтигэр сөп түбэспэт, оны мин куһаҕаммын дии саныыр буоллаҕына, кини ону уларытыаҕын сөп. Биһиги дойдубутугар элбэх туохтар бааллар дии, дьарыктар эрэ буолбатах. Уонна игнораас киһи санаатыгар тугу эрэ бэйэтигэр эбинэн ол недостатогын уох оҥостуоҕун сөп. Холобура, аргыһык аргыга охтоллор, хорохтор, хорохтор баҕаны игин араас табааҕы тардаллар, наркотики, онтон өссө атыттар дии переедание иһин баар холобура. Аһара хааһын, холобура ти ким эрэ маҕаһыыҥҥа наһаа сылдьан сөбүлүүрэ буолуо. Ким эрэ элбэҕи ылар шопоголизм, ким эрэ олох аһаабат, анорексия, булимия диэн курдук дии. Тоҕо маннык киһини ылан көрдөххүнэ, киһи бэйэтин ылынар буоллаҕына, кини ол-бу эһээкэй дьаллыктарга түбэспэт. Кини нормальнай олоҕун олорор, дьиэ кэргэн тэринэр, онтон оннук дальше олорон иһэр. Онтон маны киһи бэйэтигэр хом санаалаах, ону кимиэхэ эрэ хомойор буолла, бэйэтигэр хомойуулаах буоллаҕына, кини атын эттиктэргэ, дьаллыктарга ону кубулутуоҕун сөп. Дьонтон тахсар суоллар дьэ хайдахтар баалларый? Холобура, бу хитэ арай дьэ таптамматах буоллун да, бэйэтигэр эрэлэ арай кыра буоллун. Онтон тахсар суоллар дьэ ханныктар баалларый? Тугу сүбэлиигит? Бу холобурабаны оҕону иитиигэ дьоннор баҕана хайыллар дии. Наар баҕана атын киһини кытары эйин тэҥнээн көрөллөр. Бу оҕо эйгиттэн үчүгэйдик үөрэнэр, бу оҕо спордунан дьарыктанар, эн дьарыктаммаккын диэн. Ол баҕана хахаларга наар ойуулааһын диэбит курдук техника баар дии. Биһи ойуулаан көрдөрөбүт, өссө онно эбиитин баҕана атын дьоннору кытары тэҥнээн көрөбүт. Оччоно бу элбэхтик тэҥнэнэн наар кини куһаҕан курдук буолбутун көрдөрөр буоллахпытына төрөппүттэргэ туһаайан этиэххэ дии оҕоҕо бана комплекс диэн иҥэриллэр. Ол комплексы Очо тэҥниир олох отой наата суох. Үчүгэй кытары тэҥниэххэ эн бүгүн биэс оценканы ылбыккын молодец дии эн баны улааттаххына ким эрэ курдук Били маннык дииллэр дьэ бэйэн бэйэҕин кытары тэҥнээр диэн. Эн бэйэн бу сылан ыраат хайдах этиҥиний, онтон билигин эн хайдаххыный диэн. Онтон атын дьону кытары тэҥниир отой көҥүллэммэт. Билигин баны оҕолор хатан тэҥнэммиттэр буоллаа дии. Кинилэр ыраһанаалара үрдүк, оны киэҥ буолар. Ону баҕана быһан кэбиһэр төрөппүттэр бааллар. Эн хайда маннык мүттэх баайды үөрэнэҕин математикаҕа мүттөххүн, оны хайдах космонавт буолуоххунуй диэхтэр ити. Ити алҕастара дьигин чоҕуна. Иннитин быһан кэбиһэллэ, ыраһанаатын химе оҕоҥ киэнин билэр буоллаан дии. Тугунан даҕаны компенсацияламмат буоллаҕына, бу хом ханаата иһигэр хаалан хаалар. Ардыгар оҕолор этэллэр төрөппүттэрэ мин кыра сылдьан быраас буолуохпун баҕарбытым. Онтон ба эһиги этиигитинэн экономист буолбутум дииллэр. Оннук эмэ хом санаа булла. Өйдөнөр, аха, өйдөөтүбүт. Сөп. Онтон дьэ ханнык ньымаларынан бу маннык холобура баар кыһалҕа бар буоллаҕына тахсыахтарын сөбүй? Онтон бэйэлэрэ сатаан тахсыбат буллахтарына биһиэхэ кэлиэхтэрин сөп. Любой психолог, ханнык баара эйгэҕэ сылдьар психолог кинилэр кытары үлэлэһиэҕин сөп. Холобура бана хас биирдии дьаллык бана химмир, бана туохтан эрэ саҕаланар, уонна тугунан эрэ түмүктэнэр. Ол түмүктэн түмүккэлиэн иннитинэ кини атын специалистарга кэлиэҕин наада. Бэйэтэ хатыспат буоллаҕына дии. Тоҕо диэтэххинэ уже хас биирдии специалист кини бэйэтин направлениетына эми технологиялардаах ону туһанан дьаллыгын хуохныаҕын сөп. Ону биһиэттэрэ баҕана холобура биһиэхэ дьоннор кэлэллэр дии. Холобура ыртымис картатын астаххына Һылга биирдэ сылдьыбыттар балыыһаҕа үйэлэрин саастарын тухары биирдэ эрэ сылдьыбыттар балыыһаҕа медосмотрга кэлбиттэр диye оннук диэн буолбатах була улаата бэйэтин көрүммэт туох ыарыыны илдьэ сылдьарын билиммэт оннук случайдар элбэхтэр ол иһин төһөннөн эрдэннэн дии уонна бу социальнай сеть ситиминэн аны хорох дьоннор баҕана була-булалар ыары буланнар ыалдьалларын сөбүлүүллэр. Оннук случайдар эмиэ бааллар. Билигин элбэх. Оччоҕуна инти төрдү төбөтө оҕо сааска хатар диигин дии. Сыһа иитиигэ хатар диигин. Хас биирдии сыыһа иитиигэ. Холобура баҕана биһи төрөппүттэрбит наар холобура киэһэҥ дьайга бары олороннор кэпсэтэр буоллахтарына олохторун ситиминди кэпсэтэр буоллаха билигин кэпсэтии суох. Билигин баҕана төрөппүттэри гаджет солбуйар курдук. Кинилэр туох эрэ диэн боппуруоһу ыйыттахтарына, дьонноро ылайа сылдьар буоллахтарына, кинилэр баҕана интернет ситимиттэн ылаллар информацияны. Онтон информация хаамай били ханнык эппиэт ыытара биллибэт буоллаа дии. Үөһээтигэр. Хас биирдии дьаллыкка бана привычка диэн баар, уонна патология диэн баар. Хас биирдии киһи билиэхтээх патологияҕа бу кубулуйуон иннитинэ привычка пока эрдэҕинэ исписэлиистэргэ кэлэн онтон бэйэлэрин олохторун тупсарыныахтарын сөп. Онтон арай холоро улаатан эрэр оҕолордоох төрөппүт баар. Сөп. Ону бу оҕолоро бу куһаҕан дьаллыкка сыстыбатын туһугар кини дьэ хайдах гынан сөбүстүү гынан хайдах тыллары булан сүбэлэ сүбэлиэх. Онтон оҕоҕо уонна эдэр ыччакка билим программа бесплатный программа республикаҕа буолунай баар, элбэх баар. Онон бана хас биирдии эдэр ыччакка уонна оҕоҕо дии барта бана босхо хеп кинилэр бана ханааларын ылан. исписэлиистэргэ кэлиэхтэрин эрэ наада. Биһиэхэ эдэр ыччат буолаһын диэн 35 сааска диэри ити. Уруппуна 35 саастаах киһи усу улахан киһи. Бэйэтин бэйэтэ быһаарынар. Онто биһиэхэ билигин быһана чугас эйгэҕэ доруобуйа уонна долголетие диэн программаҕа киирсиһин кинини 35 саастарыгар диэри босхо өҥөнү туһаныахтарын сөп. Ол аты көмө баар, специалистар бааллар. Холобура бэйэм бу кыһалҕалаахпын дэнэр киһи тиийиэн сөп буоллаа. Тиийиэн сөп. Сөп. Онно дьэ холобура хайдах хайыгытый консультациялыгытый төһө өр кэм устата сылдьаллар эһиэхэ? Бастакы бастакы консультация көннөрү баҕана бэйэтин кытары кэпсэтии буолар уонна именно кини ирдэбилинэн туох туһунан кэпсэтиэҕин онтуган час буолар академическай час диэххэ Онто ол кэнникинэн кини баны сөбүлэһэр буоллаҕына игнорас техникалар ньымаларынан хас биирдии психолог этиэҕин сөп. Миэхэ быйга хас нэдиэлэ аайы биирдии күҥҥэ аныаххын сөп диэн. Онно тоһоҕолоон именно ханна свободнайы, уонна ханнык кэмҥэ кэлэн барыаҕын сөбүн ону быһаарсаллар. Холобура, баны биир сессияҕа дьааһыҥҥа алтаттан аҕыс консультация баар буолуоҕун сөп, өссө элбиэҕин сөп дьаллыга оло дириҥ буоллаҕына. Уонна биһиги эрэ буолбатах, психологтар эрэ буолбатахтар, психиатр уонна нарколог өссө эбиллиэхтэрин сөп. Холобура, игромания диэн баар дии билигин эмиэ лудомания дииллэр биир өттүттэн оннукка. Киһи уопсайынан маннык дуоһуйну ылар дьарыга элбэх буоллаҕына, ол бу дьаллыктарга хастыбата буолуо дии саныыбын мин. Ол төһө сөптөөх Онно эмиэ мөкүһүөххэ үһү. Тоҕо диэтэххинэ, эһиги токуйдаан көрүөххүтүн наада дии. Бу дьарыкпыт төһө элбэх хаччыны биһи олохпутуттан ыларый диэн. Холобура, хас биирдии дьарык ханнык эрэ элбэх били семейный бюджеттэн эбэһээт ылар хэп. Ол таһынан барыыта буоллаҕына токуйданыахха сөп. Кырдьык бу дьарык миэхэ наада дуу олохпор Оннук. Аха. Биллэн турар, барытын толкуйдаан, ырыҥалаан көрүөххэ наада буоллаҕа дии. Олунньуйга Саха сиригэр өссө бу наркодесант үлэлээтэ. Республикатааҕы наркология диспансерын иһинэн наркология быраастара хоту улуустарга өрөбүлэ суох көттүлэр. Доруобуйа туругар араас кутталлаах туруктары утары көмөлөһөр, сырдатар уонна тутаах тустаах көмөнү миэстэтигэр тиэртилэр. Онон дьэ бу специалистары медосмотр ааһын баҕарааччы элбэҕэ кэрэхсэттэ. Онон дьэ икки өттүттэн олус туһалаах буолла. Манан биһи биэрибиттэр көрсүөххэ диэри.